Ciao ragazzi siamo i Pantellas e benvenuti nella nostra prima puntata di Mamma Satana nei dialetti d'Italia Esatto, abbiamo cercato di rappresentare Mamma Satana in diversi dialetti italiani Suggeriteci i nuovi dialetti qua sotto nei commenti Per la prossima puntata E arriviamo a 150.000 like se volete la prossima puntata Non lo so, noi ci proviamo, non è che siamo bravissimi, abbiamo studiato Olpa di dai Olpa di Jaco Video Viva la mamma tutta, affezionata a quella con la follunga Ciappala lì dai, ciappala lì, ciappala lì Uè testina, certo che te voglia di lavorare sotto ma d'os Figa, basta, su de d'os Uè Giorgiana, va che c'è da fare tu racchi, sei proprio un cucciamanuber Eh Orcudica, va che c'ho da fare oggi, devo vedermi col caldo Poi c'ho la pericena, la pericena, io c'ho da fare Ah sì? Ma va ciappairat, pirla Ma va, ma va te, guarda che sei proprio una mamma maleducata Mamma, frena che non hai la precedenza Ma cos'è lì, sai te che te che mi ha la macchina e la patente Lecche il scemo di Nazca al ma fa tribula Stai zitto che li diamo un'annanzia Ma mamma Ma il culo è d'occa Ma, ci sei fatto per pranzo Oh Nico, sono fatto le orecchiette le cim di rap La parmigiana, la frittura mista, la carne arrostuta Stai pure la focazza, l'insalata, le mozzarella Mamma, ma che sei pazza? Oh, c'è dei one nose, sto a dieta E madonna, cosa ho fatto di male io, mannaggia Viteci ma, giù scemo Oh Daniel, ma che caso è stato passendo? Niente mamma, è tutto a posto, di come è stato? Cosa niente, cosa è tutto a posto, coglione, se fa mia così Oh mamma, sta mia arrabbiarte Te l'ho dito mille volte, se bevi mia da soli, se offre Eh mamma, l'è finita Mamma è mona Oh, a coglione, ti devi arzare, sono da sveglia, devi andare a scuola Mamma, non rompe, fammi dormire, te prego Oh, ti devi muovere, i mortacci tua Mamma, e vaffanculo Daniel Ma ti parla a camera decente? Ma ma che cazzo avuto? Come ti so fatto, mi ti armagno sta tinta come pirma Sì, ma va bene, sempre ragione tui da tenere Daniel Ancora spesso, mi attendele a vivere, per te Dai, ma dammi ancora 5 minuti, dai Ma Belin, dammi le palanche Ma basta, che noi Belin P, vabbè Le uova che ti vede a lavorare che siamo di zona Siamo peggugliosi, non diamo di palanca di fiume Ti devi andare a lavorare, ti capisco, Guldon Daniel, sei il solito chiozzo Hai detto che ho lasciato un monte di ciottoli da sciacquare nell'acquaio E non so mica la do sguattela Mamma, però Dè Non può mica piombarmi in camera con questa ora del mattino Non so, ancora levo, boia Daniel, mai mangiato il panino di capruvola stamattina? Vuoi mai basta che stai a stare tutte le mattine? Non c'ho fame la mattina Daniel, senti mamma mia, mangio il panino di capruvola Soprissato che devi crescere la mamma Non lo mangio Mangio il panino di capruvola Non lo mangio Mangio il panino di capruvola Non lo mangio Mangio il panino di capruvola È la misura che è due cucchione, che è due cucchione Sto scurnacchiato è merda Ti pare che stelle ore ti ritirà No, non puoi da sta cazzo Ma vaca, non si capace a fa niente Non è vero, ma io so bravo Ma lo fa schifo Stacci Ma mamma, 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 mamma Trunzi Mamma, mamma, tu sei a cuore mio A cuore mio, ucazza E qua Mamma, mi fai male Ciao ragazzi, sono Vantella Sequestionale Mamma e dei dialetti in Italia Se il video vi piaciuto mettete un pollice in su E arriviamo a 150.000 like Se volete un nuovo episodio Secondo me non lo vuole nessuno Ma vi ringraziamo tantissimo Soprattutto per averci guardato anche questa settimana E siate generosi nei commenti Soprattutto Salutiamo tutti gli italiani E vi suggeriteci i nuovi dialetti qua sotto Che gli facciamo tutti Ringraziamo tutte le persone che trovate qui sotto di noi Che ci hanno aiutato a tradurre queste frasi Grazie di cuore, seguitevi ovunque E ci vediamo prestissimo con tanti nuovi video E... Un saluto Pantelliano a tutti Se siete arrivati a questo punto del video Commentate con... Babà Babà